然后呢往这个船这边走上去。那我回来的时候没有车了嘛？有东西捡吗？有怪物。哎，活的呀你啊！很多怪物啊！我还以为他们不会起来呢。哎，你这个不会起来吗你啊？睡觉是无敌的是吧？狙击手，你活的吗？啊，死了对吧？哎，哪里打我啊？等一下，我现在是燃烧弹好，丢，丢。没子弹了，在那里。反正我是没有看到他啊，反正他是看到我了。没东西可以捡。在哪里啊？哎，我操！他在下面啊，不在上面。哎，之前就是被这个给干死的。哦，工作台终于是有了。等一下，来人了。伤害和精准度增加了，这个枪管好。那么瞄准镜呢？我们是用这个吧啊，用这个。对，我们之前拿了一个头盔，这头盔，等一下哦，防护增加了。好，防护增加了啊，可以装上枪管。好，这个是增加伤害的。这个呢是，哎，它也可以装这些啊。那你装这个吧。哎，它和第一把枪是一样的。等一下，是一样的。你伤害是7点，对吧？这个呢，伤害是6点，那7点好啊。这个稳定性不高，射速不高，但准确度也还行啊。被包围直接可以走吗我？哦，在这里，在这下面。完了完了完了，我要被打了，我要被打了。哎，哎，我这个还可以上来。哦，我这个可以往那边跑。我刚才跑错路了是吗？哎，我往这边跑。刚才我是往那边跑了啊。哎，往这一边跑。
这样就安全了吧？但是他们为什么还要打我？安娜呢？他们就锁定我了是吗？他们是锁定我了。哇，这么远确实被锁定了，这个是这没办法的，好像。他们怎么这么厉害？没打中。我只有15发子弹，这个。他捂着肚子。还有谁呀？上车吧。上车。他们还要锁定我吗？上车。好，回来了。Great news! Artyom got the maps. Well done, Axiom. Idiot, get started with these. I'll join you later. Yep. There's a lot of data. The sooner we analyze it, the better. We have the maps. Now we have to find a way out of this place. And that's the hard part. We need water for the Aurora and the crew, as you can see. Stepan, Duke, and Alyosha are done with dehydration already. We also need fuel. The local bandits have it all. I had already contacted their so-called Baron, but his terms proved to be unacceptable. He'll told us where they get the water, but naturally, the well is guarded. The mirror reconned the place and says we could infiltrate it stealthily. So, Arthur, when you're ready, go rendezvous with the mirror. Your goal is to bring water to the Aurora. Failure is not an option. 好，我们要去找水。We are all counting on you. Crest, 他们一群人就靠我一个人去。The storm seems to be over. I'll go back to the post. 我们先去右下角吧，那个支线比较早，我们先去。燃烧瓶这不是燃烧瓶炸弹。
我还以为我躲得够远了呢。完了，他们来了。蛋疼了，没子弹了，我要。还有19发。好，保存了。哎呀，还好保存了。哎，望远镜不是啊，这个什么眼镜，反正可以升级了。好，可以下去。那么我们今天呢就先玩到这里了，感谢大家收看，咱们下期见，拜拜。